المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. Habib Abdullah bin Abdul Rahman Al-Maghbah, beliau memulai ceramahnya di siang yang penuh berkah ini. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang mana telah mengumpulkan kita di tempat yang penuh barokah ini, yang mana dilantunkan tadi daripada ayat-ayat suci Al-Quran. Ketika itu dibacakan ayat suci Al-Quran, maka akan turunlah rahmat dan keamanan bagi tempat tersebut. Dan di tempat ini telah dibacakan daripada sejarah-sejarah Nabi dan sifat-sifat Nabi Muhammad SAW. Maka barang siapa yang menulis sifat Nabi kemudian membawanya atau membaca daripada sejarah dan sifat Nabi Muhammad, maka itu semua adalah sebuah benteng yang sangat kuat yang bisa menghalangi daripada segala bencana dan musibah seperti banjir atau kebakaran atau musibah yang lainnya. Maka benteng yang kuat ini bukan hanya di tempat yang dibacakan daripada maulid tadi, tetapi juga sebagai penjaga dan benteng bagi di tempat yang di sekitar daripada dibacakan maulid tadi. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan daripada keamanan dari dihindarkan daripada segala dan musibah. Amin. بركة المولد وبركة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. تنزل الرحمة على الكبير وعلى الصغير. على الكبير يهتدي ويزداد إحسانا، وعلى الصغير فيتخلق بالأخلاق الحسنة ويكون بارا بوالديه. إذا نزلت الرحمة على ذلك المجلس فإن الهداية تحل في قلوب الكبار وقلوب الصغار. Maka ketika dibacakan daripada maulid Nabi Muhammad SAW, maka akan turun hidayah dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, entah itu yang sudah tua atau yang masih kecil. Maka hidayah yang turun kepada yang sudah tua, maka akan bertambah kebaikan baginya. Sedangkan yang masih kecil akan dijadikan oleh Allah anak yang berbakti kepada orang tuanya. Mudah-mudahan dengan pembacaan maulid tadi Allah telah memberikan hidayah kepada kita dan dijadikan anak kita anak yang saleh yang taat kepada kedua orang tuanya. فإنه ما أكثر مؤمن من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلا وشرح الله قلبه بالإيمان وهداه إلى الطاعة وجنبه المعاصي، وإن كان قد وقع فيها وفقه الله بالتوبة لله تعالى وألزمه منهج النبي محمد الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. Maka jika seseorang memperbanyak daripada salawat kepada Nabi Muhammad SAW, kecuali dia akan mendapatkan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun dia semasa hidupnya atau sampai sekarang masih sering berbuat maksiat, maka Allah akan memberikan dia taufik nanti untuk taubat dan akan diberikan jalan yang lurus sesuai daripada jalannya Nabi Muhammad SAW. وإنما ساءت أخلاق الأولاد في هذا الزمان لبعدهم عن سيرة النبي محمد، لبعدهم عن معرفة طريق النبي محمد ومنهج النبي محمد وقرآن النبي محمد. Adapun yang terjadi pada zaman sekarang ini, kenapa anak-anak banyak yang tidak baik daripada budi pekertinya? Karena mereka jauh daripada mengenal tentang Nabi Muhammad. Mereka jauh bagaimana jalan daripada Nabi kita Muhammad. Mereka jauh daripada ajaran Nabi kita Muhammad SAW. فإن من أراد البر بأبنائه فليبدأ هو أولا بالبر لهم، فإن ثمرة البر من الآباء للأبناء يكون ثمرته البر من الأبناء للآباء. Adapun kalau kita sebagai orang tua ingin memiliki anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya, maka seharusnya orang tuanya dulu yang berbakti kepada anaknya. Maka tentunya ketika orang tua sudah berbakti kepada anaknya, insya Allah nanti kedepannya anaknya akan berbakti kepadanya. فالآباء إذا أحسنوا لأولادهم التربية فإنهم يحسنون لهم في الدنيا ويسعدون بهم
وفي الآخرة يكونون قرة عين لهم يوم القيامة. Maka para orang tua, jika dia betul-betul baik dalam mendidik anaknya, maka akan menjadikan baginya sebuah kabar gembira di dunia. Begitu juga nanti ketika dia sudah meninggal di dalam alam barzah dan akhirat, juga akan membahagiakan dia nanti dengan mendapatkan pahala daripada anaknya yang soleh. النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم جاء بالأخلاق الكريمة، لهذا تثمر هذه مجالس الصلاة على النبي محمد، تثمر الأخلاق الكريمة لمن حضرها بنية صالحة وصدق نية ومحبة وتعظيم للنبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فلا يقوم منها إلا وقد أبدل الله أوصاف السيئة إلى أوصاف حسنة. Maka di dalam pembacaan maulid tadi sebenarnya kita telah membaca daripada akhlak Nabi Muhammad SAW. Maka sepantasnya ketika kita akan hadir dalam sebuah maulid, saatnya kita untuk memperbaiki niat kita, bahwasanya kita akan mempelajari daripada akhlak Nabi Muhammad. Maka kalau sudah baik dalam niatnya, Allah akan mengganti akhlaknya yang tidak baik menjadi akhlak yang sesuai yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. الاحتفال بالمولد شيء عظيم، والفرح بالنبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم له أجر كبير من المولى الكريم سبحانه وتعالى، إذ أن الاحتفال بالنبي محمد هو احتفال بكل خلق حسن، احتفال ببر الوالدين، احتفال بالأخلاق الكريمة الحسنة. Maka dengan perayaan maulid ini adalah sesuatu yang sangat agung, dan kecintaan kita, kegembiraan kita dengan lahirnya Nabi Muhammad itu adalah sebuah pahala yang sangat besar yang Allah akan balas nantinya. Maka dengan perayaan maulid ini sebenarnya adalah sebuah perayaan tentang akhlak yang mulia, tentang akhlak yang baik. جاء شاب إلى النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال يا رسول الله من أحق بصحبتي؟ فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال ثم أبوك. جعل للأم ثلاثة أرباع البر لما لها من الحق الواجب، وجعل الأب ربع من ذلك البر، لأن الأم لضعفها تحتاج لابنها إذا كبر. Suatu ketika seorang sahabat datang kepada Rasulullah SAW menanyakan, ya Rasulullah, siapa yang paling berhak aku berbakti daripada kedua orang tuaku? Maka Rasulullah menjawab, ibumu. Kemudian sahabat tadi bertanya kembali, siapa ya Rasulullah? Kemudian menjawab lagi, ibumu. Kemudian bertanya lagi yang ketiga kalinya, siapa ya Rasulullah? Kemudian menjawab, ibumu. Dan yang keempat kalinya, ya Rasulullah, siapa? Maka Rasulullah menjawab, adalah ayahmu. Maka Rasulullah di sini di dalam berbakti kepada orang tua menjadikan bakti kita kepada ibu kita 3/4-nya, sedangkan 1/4-nya dibagikan untuk ayahnya. Kenapa? Karena seorang ibu nanti ketika sudah tua dia sangat lemah, maka sangat memerlukan kepada bakti seorang anak. Karena hunaka rajul fil Yaman يقال له أويس القرني آمن بالنبي محمد وصدق به واتبعه وود أن يذهب ليرى طلعة المحمدية ويقبل يد النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، لكنه ما قدر. لماذا؟ قال لأنه كان يبر بأمه وأمه كبيرة ليس لها من يقوم بها ويخدمها، فلهذا بشر به النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وطلب من الصحابة أنهم إذا رأوه أن يستغفر لهم. Maka disebutkan ada seorang di negeri Yaman yang bernama Uwais Al-Qarni, yang mana Uwais Al-Qarni ini dia telah beriman kepada Nabi Muhammad, membenarkan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad.
dan ada keinginan untuk berjumpa dengan Nabi dan mencium tangan Nabi. Akan tetapi itu semua tidak bisa dilakukan. Karena apa? Karena ibunya yang ada di rumah, ibunya yang sudah tua, tidak ada yang bisa mengurus, yang merawat ibunya. Akhirnya dia tidak ada kesempatan untuk bertemu dengan Nabi. Maka Rasulullah SAW memberikan kabar gembira kepada para sahabat, wahai sahabatku, kalau misalkan kalian bertemu dengan Uwais Al-Qarni, maka mintalah ampunan kepadanya, minta doalah kepadanya. قال النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أويس وما أدراك ما أويس تعظيما لشأن هذا الرجل العظيم أخبر به النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم رجل من عامة الناس لا يبالي به أحد ولا يعتقد به أحد معروف في السماء مجهول في الأرض. Suatu ketika Rasulullah menceritakan tentang Uwais Al-Qarni, maka Rasulullah mengatakan, apakah kalian tahu siapa Uwais? Yang mana dimaksud tanya ini adalah bagaimana Rasulullah mengagungkan daripada Uwais Al-Qarni ini, yang mana Uwais Al-Qarni ini tidak peduli dengan siapapun. Walaupun Uwais Al-Qarni tidak dikenal di bumi, tapi dikenal di langit di sisi Allah. ذو طمرين لو أقسم على الله لأبره الله سبحانه وتعالى. ذو طمرين أي ذو ثوبين باليين. Maka Rasulullah mensifatkan daripada Uwais ini bahwasanya dia hanya memiliki dua baju, tidak ada lebih dari itu. Yang mana kalau dia bersumpah kepada Allah, Allah akan mengabulkan. فإن الله سبحانه وتعالى خبأ سره في عباده فلا تحتقر من العباد أحدا. Maka karena sesungguhnya Allah menyembunyikan rahasianya daripada hamba-hambanya, oleh karenanya janganlah kita menghina daripada hamba Allah. فإن الأولياء في كون ربي شيء كثير ولا تعرفهم إلا بحسن الظن بعباد الله. Karena sesungguhnya kekasih Allah itu di dunia ini sangat banyak, tapi kita tidak ada yang tahu. Oleh karenanya kita berbaik sangkalah dengan hamba-hamba Allah. أويس لو قال السماء امطري تمطر وإذا قال السماء للمطر قفي تقف في الحال. Uwais ini jika meminta berdoa, wahai langit turunlah hujan, maka turunlah hujan. Kemudian jika meminta, wahai hujan berhenti, maka hujannya pun akan berhenti. أويس لو سأل الله حاجة أعطاه مع هذا متأدب مع الله سبحانه وتعالى والناس يؤذونه ويرمونه بالحجارة استهزاء به وهو صابر محتسب لله. Dan Uwais jika meminta kepada Allah, pasti Allah akan kabulkan. Akan tetapi dalam hal keadaan itu, Uwais ini setiap di jalannya selalu dihina oleh orang, bahkan dilempar oleh orang yang ada di sana dengan batu-batuan. Tetapi Uwais tetap sabar. Uwais hanya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. وهو ولي من أولياء الله أخبر عنه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لكنه ما طلب ظهورا عند الناس. لهذا قال فيه النبي محمد صلى الله عليه وسلم معروف في السماء مجهول في الأرض. Sebenarnya Uwais Al-Qarni ini adalah salah satu daripada kekasih Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi beliau ini tidak mau ingin dikenal oleh halak masyarakat. Oleh karenanya Rasulullah mengatakan Uwais adalah orang yang dikenal di langit para malaikat, tapi tidak dikenal di dunia atau di bumi. هذا أويس القرني. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم فيه لأصحابه سيأتي عليكم رجل اسمه أويس يا عمر ويا علي من كبار أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا أنتما لقيتما
fas'alu an yastaghfir lakum Allah. Suatu ketika Nabi pernah menyampaikan kepada sahabat, nanti akan datang suatu masa seorang yang bernama Uwais. Kemudian Rasulullah menyampaikan, wahai Umar dan Ali, yang mana keduanya ini adalah sahabat-sahabat yang terhebat. Kemudian Rasulullah menyampaikan, apabila kamu berdua bertemu dengan yang namanya Uwais, maka mintalah ampun kepadanya. كيف نعرف هذا أويس؟ هو وصفه النبي محمد صلى الله عليه وسلم إنه نحيف ذو صهوبة أي بياض مع حمرة. هذا أويس ذو صهوبة كان فيه برص وهو ذهاب دموية الجلد، فسأل الله أن يشفيه إلا بقعة تحت منكبه الأيسر. قال يا رب ابقي لي بقعة من هذا المرض حتى إذا نظرت إليه تذكرت نعمتك علي وشفاءك لي فأشتغل بشكرك وحمدك يا رب. Maka Rasulullah ketika sahabat diberitakan seperti itu bertanya, bagaimana aku kenal dengan Uwais. Kemudian Rasulullah mensifatkan tentang Uwais tadi, bahwasanya Uwais ini adalah orang yang kurus, yang mana memiliki warna kulit yang warna putih kemerah-merahan, dan dia memiliki sebuah penyakit, yang mana penyakit tadi penyakit kulit yang bisa memakan daging. Bahkan ada di bagian tubuh sebelah kirinya ini, ketika ada penyakit tersebut meminta kepada Allah untuk disembuhkan, akhirnya disembuhkan oleh Allah. Ternyata ada sisa seperti lubang di bagian kirinya sendiri. Kemudian dia meminta kepada Allah, ya Allah, biarkanlah lubang yang ada di sebelah kiri ini masih ada, biar aku ingat akan nikmat yang engkau berikan kepadaku, dan aku bersyukur atas nikmat yang engkau berikan kepadaku. هذا هو العبد المحبوب عند الله. إذا أنعم عليه الله بنعمة في العافية والصحة شكر الله واستخدم تلك النعمة في طاعة الله. Maka begitulah hamba yang betul-betul beriman kepada Allah, apabila mendapatkan sebuah kenikmatan, entah itu daripada keafiatan, maka bersyukurlah daripada nikmat tersebut dengan kita gunakan nikmat tersebut untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. أما العبد المبغوض عند الله فإنه إذا أعطاه الله وعافاه الله أخذ تلك النعمة وصرفها في معصية الله. Adapun hamba yang dibenci oleh Allah, jika dia mendapatkan sebuah kenikmatan dan keafiatan, maka dia menggunakan nikmat tersebut untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. فالشكر يزيد في النعم والجحد وكفر النعم يذهب النعم. Karena syukur itu akan menambah daripada sebuah kenikmatan. Sebaliknya, kalau kita kufur akan nikmat, tidak mensyukuri nikmat, akan menghilangkan daripada nikmat tersebut. فبالشكر والحمد لله تزداد النعم الموجودة وتتبارك، وتزداد النعم المفقودة وتأتيك من حيث لا تحتسب. Karena dengan bersyukur itu akan menambah daripada nikmat yang ada, dan nikmat tersebut akan menjadi sebuah keberkahan. Dan dengan bersyukur itu akan bisa menarik daripada nikmat yang lain tanpa kita ketahui dari mana kita dapatkan nikmat tersebut. هكذا ينبغي للإنسان. امرأة تتمنى لها زوج صالح فأعطاها الله زوج صالح تسجد شكر لله. شاب كان يتمنى زوجة صالحة فأعطاها الله يسجد سجدة شكر لله تعالى ويحمد الله ويحافظ على هذه النعمة بأن يؤدي كل زوج حق الزوجة وكل زوجة حق الزوج، فتلك بأداء الحقوق تشكر النعم لله سبحانه وتعالى. Maka jika seorang lelaki berkeinginan untuk mendapatkan sebuah wanita yang salehah, kemudian dia mendapatkannya, maka sujudlah, kemudian bersyukurlah kepada Allah,
Begitu juga seorang perempuan atau wanita yang berkeinginan untuk mendapatkan suami yang soleh, kemudian dia mendapatkannya, maka sujudlah dan bersyukurlah kepada Allah. Bagaimana mensyukurinya? Yaitu dengan menjaga daripada hak masing-masing. Suami menjaga hak istrinya dan istri menjaga daripada hak suaminya. Allah yuwaffiq kulla syabatin li zawjin salih wa kulla syabin yuwaffiquhu Allah li zawjatin salihah ya rabbal alamin. Dan beliau minta kepada Allah, mudah-mudahan setiap daripada lelaki diberikan taufik kepada Allah dengan istri yang salehah, dan begitu juga para wanita perempuan mudah-mudahan diberikan taufik dengan suami yang saleh. Fa inna az-zawja as-salih yu'allim zawjatahu dinaha wa ya'murha bi iqamati diniha wa sunnati nabiyha, wa az-zawjatu as-salihah tu'in zawjaha ala dinihi وتحافظ عليه في حضوره وفي غيابه، تحافظ على نفسها وعلى أولادها وعلى ماله. Maka lelaki yang soleh itu adalah lelaki yang mengajarkan kepada istrinya akan agama, lelaki yang memberikan daripada hak-hak istrinya dan menjaga daripada kehormatan istrinya. Sedangkan istri yang saleh itu adalah istri yang menjaga daripada hak agamanya, menjalankan daripada perintah agamanya, kemudian menjaga kehormatan suaminya, dan juga yang mengurus daripada dan mendidik daripada anak-anaknya. Wasafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadha uwais lis-sahabah wasfan tamman hatta أعلمهم بالعلامة التي في تحت منكبه الأيسر وهو قدر درهم من البرص، فإنه سأل الله العافية، لكن سأل الله أن يبقي ذلك الأثر حتى يتذكر أثر نعمة ربي عليه. Maka Rasulullah telah memberi kabar kepada para sahabat akan tanda-tanda Uwais Al-Qarni ini, yaitu yang mana di bagian kiri tubuhnya itu ada seperti 1 dirham, yang mana ada bekas daripada penyakit tersebut yang bolong. Ketika diminta kepada Allah untuk disembuhkan, kemudian disembuhkan oleh Allah, kemudian dia meminta supaya bekas daripada penyakit tadi dia tetap ada di tubuhnya, biar dia ingat bahwasanya dia telah mendapatkan kenikmatan daripada Allah Subhanahu wa taala. فإن المولى سبحانه وتعالى إذا أنعم على عبد وهو طائع فتلك نعمة، وإن أعطى ذلك العبد مال وعافية وهو في المعصية دليل على أن ذلك العبد مطرود من رحمة الله مبغوض عند الله. Maka jika seseorang mendapatkan daripada kenikmatan seperti harta, kemudian dia menggunakan harta tadi untuk taat kepada Allah, maka orang tersebut adalah seseorang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan rahmat daripada Allah. Sebaliknya, jika ada seseorang diberikan sebuah kenikmatan dengan harta yang banyak tetapi dia gunakan untuk maksiat kepada Allah, maka orang tersebut adalah hamba yang dibenci oleh Allah dan jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. وصار سيدنا عمر وسيدنا علي في كل سنة في موسم الحج يبحثون عن هذا أويس في وفد أهل اليمن الذين يقدمون من اليمن. Maka setiap tahunnya sahabat Umar bin Khattab mencari pada musim-musim haji siap akan Uwais Al-Qarni ini. Setiap ada kelompok atau jamaah yang datang dari Yaman, beliau mencari dengan tanda yang telah disebutkan oleh Rasulullah. لماذا هذا الصحابة الكبار يبحثون عن هذا من التابعين الذي لم يرى النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لكنه حاز الثواب العظيم والسر الكبير من المولى الكريم سبحانه وتعالى. Kenapa sahabat yang sehebat Sayyidina Umar ini tetap mencari seorang tabi'in? Karena Uwais Al-Qarni ini tidak pernah berjumpa dengan Nabi, sedangkan Sayyidina Umar adalah seorang sahabat. Tentunya karena Sayyidina Umar ingin mendapatkan pahala yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena Nabi Muhammad SAW akhbar ashabahu annahu mana'ahu min al-wusul ila al-Madinah liliqa'i Nabi Muhammad SAW birruhu biwalidatihi li'annahu yaqumu bi birriha wa yakhdumuha
ومنعه ذلك أنه إذا ذهب إلى المدينة لن يكون هناك أحد يقوم بخدمتها وبرها، فلهذا ما استطاع أن يأتي للمدينة ليلتقي بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم، بل كان تعلقه ومحبته للنبي محمد صلى الله عليه وسلم عظيم، فأخبر به النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنه منعه من القدوم إلى المدينة ولقاء النبي محمد هو بره بوالدته، فلهذا حاز المقام العظيم عند رب العالمين بهذا البر لأمه. Karena Rasulullah sudah mengkabarkan kepada para sahabat kenapa Uwais Al-Qarni ini tidak bisa bertemu dengan Nabi, tidak bisa pergi ke Madinah untuk berjumpa dengan Nabi. Itu semua ada yang menghalangi Uwais tersebut datang ke Madinah, karena kalau misalkan Uwais pergi ke Madinah, maka tidak ada yang bisa mengasuh, mengurus, dan yang berbakti kepada ibunya. Maka sebab itulah dengan baktinya Uwais kepada ibunya, Allah memberikan sebuah pahala yang besar, memberikan sebuah kedudukan yang besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu semua karena, dan sahabat Uwais ini memiliki hubungan yang kuat, kecintaan yang kuat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فإن البر بالآباء والأمهات يزيد في العمر ويكثر المال. Karena sesungguhnya berbakti kita kepada kedua orang tua kita itu akan menambah daripada usia kita yang panjang dan akan mendapatkan rezeki yang banyak. فإن النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم يقول بر الوالدين وصلة الأرحام ينسئان الآجال أي يطيل العمر ويكثران الأموال. Maka karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, barang siapa yang berbakti kepada kedua orang tuanya dan menyambung tali silaturahmi kerabatnya, maka Allah akan panjangkan umurnya dan Allah akan luaskan rezekinya. جاء شاب إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إني أريد أن أجاهد معك مخلصا لوجه الله، فقال له ألك أبوان؟ قال لي قال اذهب فبر بأمك. ثم جاءه من الناحية الأخرى قال يا رسول الله إني أخرج بالجهاد في سبيل الله، قالوا ألك قال نعم، قال اذهب فجاهد وبر في أمك، هذا الجهاد. ثم جاءه من جهة أخرى يا رسول الله إني أريد أن أجاهد في سبيل الله ابتغاء وجه الله ونصرة لدين الله، قال ألك قال نعم، قال اذهب فجاهد فإن الجنة تحت قدمها. Maka suatu ketika datang sahabat ke hadapan Rasulullah SAW untuk meminta, ya Rasulullah, ikutkanlah aku di dalam berjihad kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Rasulullah bertanya, apakah kamu memiliki atau mempunyai orang tua di rumahmu? Maka sahabat tadi menjawab, ya, ibuku masih ada di rumah. Maka Rasulullah mengatakan, pergilah kamu ke rumah dan berjihadlah di rumahmu, karena dengan bakti itu adalah jihad. Kemudian datang lagi sahabat ini meminta kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ikutkanlah aku di dalam jihad kepada Allah, di dalam jalan Allah. Kemudian apakah kamu memiliki seorang ibu? Maka anak tadi menjawab, ya Rasulullah, pergilah kamu ke rumah, pulanglah kamu, maka baktimu kepada ibumu itu adalah jihad. Kemudian datang lagi yang lain meminta kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ikutkanlah aku serta untuk jihad di dalam jalan Allah. Kemudian Rasulullah bertanya, apakah ibumu ada? Masih ada. Maka dia menjawab, ya Rasulullah. Kemudian Rasulullah menjawab, pulanglah kamu ke rumahmu, bahwasanya surga ada di bawah telapak kaki ibumu. فبقي في اليمن يخدم والدته، فانتقل النبي محمد للرفيق الأعلى. فلما ماتت والدته في السنة الأخيرة من خلافة سيدنا عمر بن الخطاب، عزم لحج بيت الله الحرام وعزم على زيارة النبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Maka ketika ibu daripada Uwais Al-Qarni ini meninggal pada tahun terakhir daripada Khalifah Sayyidina Umar bin Khattab, maka Uwais ini
ada keinginan untuk pergi ke kota Madinah untuk melaksanakan ibadah haji dan ziarah ke kuburnya Nabi Muhammad SAW. وفي السنة التي انتقل فيها سيدنا عمر للرفيق الأعلى نادى في موسم الحج في أهل اليمن: أفيكم أويس؟ قالوا ما أويس هذا، ما أويس، ما حد بس هذا الاسم اسمه أويس، إلا هناك يقول رجل هذا ابن أخي اسمه أويس وهو رجل أحقر من أن يذكر بين يديك أو يرفع اسمه إليك. فعم عليه سيدنا عمر كأنه لا يطلبه فقال نعم دلني عليه. Maka pada tahun terakhir daripada Khalifah Sayyidina Umar, yang mana Sayyidina Umar meninggal pada tahun tersebut, pada musim haji Sayyidina Umar pergi ke kota Mekah, kemudian mengumumkan ketika datang rombongan Yaman, mengatakan, apakah di antara kalian ada yang bernama Uwais? Akhirnya rombongan Yaman tadi bingung, kenapa Khalifah mencari seorang yang bernama Uwais? Ternyata di situ ada saudaranya daripada Uwais, ponakan daripada Sayyidina Uwais. Maka dia mengatakan, kenapa Sayyidina Umar, seorang yang mulia, seorang Khalifah, mencari Uwais yang sangat hina, yang tidak ada istilahnya kedudukan di waktu itu. Akhirnya Sayyidina Umar mendengar, kemudian mengatakan, ayo tunjukkan di mana Uwais. فقال أين هو ذلك الشاب أويس؟ قال هو رجل نعده في المجانين. فكان أهله قومه وأهل بلده لا يعتقدون فيه أنه رجل من الصالحين، بل كانوا يجعلونه لرعي الأغنام ورعي البهائم. فلهذا كان الولي يحرم بركته أهل بلده وأهل بيته، لأن ما عندهم حسن ظن فيه، ولا ينتفع الإنسان ببركة الولي إلا بحسن الظن. Maka ketika ditanya mana laki-laki pemuda yang bernama Uwais tersebut, maka dijawab oleh rombongan, salah satu dari rombongan Yaman mengatakan, Uwais ini kami anggap seperti orang gila. Kami mempergunakannya untuk memelihara binatang gembala kami, untuk memelihara kambing-kambing kami. Dia tidak ada nilainya di hadapan kami. Maka begitulah, kalau misalkan ada suatu wilayah daerah, dia tidak memuliakan daripada kekasih Allah, maka daerah tersebut dijauhkan daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya kita berbaik sangka dengan hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. فالولي ما يطلب من أحد شيء من المال، لأنه لا يطلب إلا حسن الظن وحسن الاعتقاد، فيصلك مدد من ذلك الولي ولو كنت في آخر ديسة أو بلد في الدنيا. Maka seorang wali tidaklah meminta sesuatu daripada harta atau uang, tapi yang diminta daripada masyarakatnya adalah sangka baiknya dan keyakinannya yang kuat kepada kekasih Allah. Karena dengan baik sangkanya dengan kekasih Allah, maka dia akan mendapatkan daripada anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun dia tinggal di ujung desa. فإذا أعطى الولي منقص لكن ما عنده حسن ظن فيه ما ينتفع به ولا بدعائه إلا بحسن الظن. Jika seseorang memberikan kepada seorang wali satu bungkus nasi, tapi tidak ada di dalam hatinya keyakinan yang kuat dengan atau sangka yang baik kepada wali tersebut, maka hadiah tadi tidak ada manfaatnya sama sekali. لهذا حث النبي محمد صلى الله عليه وسلم على حسن الظن، فقال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: خصلتان ليس فوقهما شيء من الخير، ما هما؟ حسن الظن بالله وحسن الظن بعباد الله. Oleh karenanya tidak ada sesuatu yang bermanfaat kecuali kita bersangka baik dengan seseorang. Oleh karenanya Nabi pernah bersabda yang artinya ada dua perkara, yang mana dua perkara ini tidak ada yang melebihi kebaikan daripada dua tersebut. Apa dua perkara tersebut? Yaitu berbaik sangka dengan Allah dan berbaik sangka dengan hamba-hamba Allah. ولهذا
يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا يموت أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله. Oleh karenanya seseorang daripada kekasih Allah mengatakan, janganlah kamu meninggal kecuali kamu meninggal dalam keadaan berbaik sangka dengan Allah Subhanahu wa taala. فإذا أحسنت الظن بالله أنه سيغفر لك فإن الله يغفر لك. أحسنت الظن بالله سبحانه وتعالى أنه يحفظك من المرض ومن الفيروسات فإنك تكون محفوظا من المرض والفيروسات. Apabila kita berbaik sangka kepada Allah, Allah akan mengampuni dosa-dosa kita, Allah akan kabulkan, Allah akan ampuni dosa-dosa kita. Kalau kita bersangka baik dengan Allah, bahwasanya Allah akan menjaga kita dari segala bencana, musibah atau virus, maka Allah akan menjaga kita dari segala bencana, musibah dan virus. أحسنت الظن بالله أنه يستجيب دعاءك ويقضي حاجتك فإن دعوتك تستجاب وحاجتك تقضى. Dan berbaik sangkalah kepada Allah ketika meminta kepada Allah untuk dikabulkan doanya dan dikabulkan hajatnya, maka Allah akan mengkabulkan hajatnya dan mengkabulkan doa-doanya. فحسن الظن بالله من أعظم الطاعات لله. Maka berbaik sangka kepada Allah adalah sesuatu yang sangat besar, sangat agung di dalam taat kepada Allah. وسوء الظن بالله من أكبر المعاصي لله. Dan berbaik sangka dengan Allah adalah paling besarnya maksiat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. سوء الظن بالله أنا حتى لو استغفرت ربي ما بيغفر لي. هذا سوء الظن بالله، هذه معصية كبيرة. Maka jika seorang mengatakan, kalau aku minta kepada Allah, kayaknya dosaku tidak bakal diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, ini termasuk, kata beliau, buruk sangka kepada Allah, dan ini salah satu maksiat yang sangat besar. أنا حتى دعوت ربي ما بيستجيب دعوتي، هذه معصية كبيرة لأنك أسأت الظن بالله. Atau seseorang mengatakan, kalau saya berdoa tidak mungkin kayaknya doa saya akan dikabulkan oleh Allah. Ini termasuk buruk sangka kepada Allah, dan ini termasuk dosa yang sangat besar. ومن سوء الظن بالله ترقب المصائب في المستقبل أو نزول الأمراض أو حصول المصائب أو نزول الفيروسات والبليات والعياذ بالله، فذاك من سوء الظن بالله. Dan daripada kita berburuk sangka kepada Allah, itu akan menyebabkan turunnya daripada bala dan musibah, dan turunnya daripada virus-virus. فخرج سيدنا عمر ونادى سيدنا علي فخرجا على مركوبيهما عندما وصفهما ذلك الرجل وقال لهما إن أويس عند الإبل يرعاها في وادي عرفات، فبالحال خرجا ليطلب ذلك الرجل الصالح. Akhirnya Sayyidina Umar dan Ali keluar, kemudian menunggangi tunggangannya, dan seseorang mengatakan bahwasanya Sayyidina Uwais ini berada di Arafah sedang mengembala untanya. Maka berangkatlah Sayyidina Umar dan Ali menuju ke Arafah. فلما جاء وجد رجلا قائم يصلي تحت الشجرة وحوله الإبل ترعى. Maka ketika sampai di padang Arafah, melihat ada seorang lelaki yang sedang sholat, yang mana di sekitarnya ada onta-onta yang digembalanya. فلما رأى ذلك عليه السكينة وعليه الوقار وعليه الخشوع لله في الصلاة علم بالوصف أنه ذلك الرجل الذي وصفه النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ketika melihat daripada seseorang yang sholat tadi, dia dalam keadaan tenang, dalam keadaan khusyuk, maka Sayyidina Umar dan Ali mengetahui bahwasanya inilah lelaki yang dimaksud, sebagaimana yang disifatkan oleh Nabi Muhammad SAW. فلما أحس بهما أويس قال لعل أحد يريد حاجة مني فخفف الصلاة وسلم. Maka ketika Sayyidina Uwais merasakan ada orang yang datang meminta kepadanya, akhirnya Sayyidina Uwais mempercepat untuk melakukan sholatnya dan menyelesaikan sholatnya. وهكذا ينبغي وإن كنت في طاعة أو عبادة أو في صلاة تعرف أن الإنسان محتاج لمساعدة لك وهو ينتظرك، فينبغي لك أن تخفف الصلاة رفقا بذلك المحتاج حتى تقضي حاجة أخيك المسلم.
Dan begitu juga kita, kalau misalkan ada yang datang, ada yang punya hajat dengan kita, sedangkan kita dalam keadaan sholat, maka kita percepatlah sholat kita. Kita tidak usah terlalu lama sholatnya. Tujuannya apa? Untuk kita temui orang tersebut, kita kabulkan hajatnya, kita bantu hajat yang dia perlukan. Nabi Muhammad SAW يقول Allah في حاجة العبد ما دام العبد في حاجة أخيه المسلم. Maka oleh karena itu Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah ada di dalam hajat seorang hamba selama hamba tadi dia telah mengabulkan hajat saudaranya yang lain. Nabi Muhammad SAW قال أحرق الصلاة وفي نفسي أن أطول الصلاة لما أشعر بالصلاة من اللذة والراحة والطمأنينة، لكن قد أسمع صوت الطفل يبكي فأرحم أمه فأخفف الصلاة رحمة بأمه ورحمة بالطفل، فهو صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم رحمة لكل الخلائق وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صلى الله عليه وآله وسلم. Suatu ketika Rasulullah sedang sholat, yang mana kalau Rasulullah sholat itu memanjangkan sholatnya dan merasakan kenikmatan di dalam sholatnya dan khusyuk di dalam sholatnya. Suatu ketika Rasulullah mendengar sebuah tangisan anak kecil. Karena mendengar tangisan anak tadi, Rasulullah mempercepat sholatnya, tidak memanjangkan sholatnya. Kenapa? Karena rasa kasih sayang daripada Rasulullah terhadap anak kecil tadi. Mungkin ibunya ada keperluan, akhirnya anaknya ditinggalkan. Karena rasa kasih sayang Rasulullah mempercepat sholatnya. Sebagaimana Allah telah mengatakan berfirman bahwasanya, tidaklah aku mengutus engkau wahai Muhammad kecuali rahmat bagi seluruh makhluk. فلما رأى سيدنا عمر وسيدنا علي أنه قد سلم من صلاته قرب منه وقال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan ketika Sayyidina Umar dan Ali mengetahui bahwasanya Uwais telah selesai daripada salam dan sholatnya, maka mendekatlah Sayyidina Umar dan Ali tadi, kemudian mengucapkan salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لم يسلم عليه بالصلاة لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم ذات مرة كان في الصلاة وجاء عبد الله بن مسعود يسلم عليه وهو في الصلاة فلم يرد عليه السلام وهو في الصلاة فقال له إن في الصلاة شغل، أي إن المشغول لا يشغل، ما ينبغي أن تسلم على من اشتغل بصلاة أو تلاوة أو ذكر. Maka sepantasnya juga kalau kita datang ke rumah atau menemui seseorang tapi dia sedang melakukan ibadah seperti sholat, sepantasnya kita tidak mengucapkan salam kepada orang tersebut. Nunggu selesai baru kita ucapkan salam. Karena orang yang sedang beribadah sedang sibuk, jangan disibukkan dengan hal yang lain. فمن سلم عليه وهو صائم لا بأس أن يرد عليه بالإشارة هكذا دون أن يرد عليه باللفظ. Maka kalau misalkan ada yang ucapkan salam sedangkan kita lagi sholat, jangan dijawab salamnya, tapi boleh kita jawab dengan isyarat seperti tadi kata beliau. Nah, kalau kita jawab salamnya bisa membatalkan sholat. فجاء فقال من اسمك؟ فقال اسمي عبد الله. فقال اسمي عبد الله. Kemudian bertanyalah Sayyidina Umar dan Ali, siapa namamu? Kemudian Sayyidina Uwais menjawab, namaku Abdullah. قال كلنا عبيد الله ما هو اسمك الذي سمتك به أمك. Kemudian dijawab oleh Sayyidina Umar, kita semua ini adalah hambanya Allah. Maka bertanyalah lagi, siapa namamu yang mana ibumu telah memberikan nama kepadamu? فقال لهما اسمي أويس. Maka menjawablah, namaku adalah Uwais. فعلم أن الاسم الذي ذكره النبي محمد صلى الله عليه وسلم لهما ذلك هو المقصود والمطلوب. Maka mengetahuilah Sayyidina Umar dan Ali bahwasanya ini adalah laki-laki yang mana diceritakan oleh Rasulullah, yang mana yang telah disifatkan, yang dicari oleh Sayyidina Umar dan Ali. فأرادا أن يتأكدا
زيادة فقال هل فيك كان برص فشفاك الله منه وسألت الله أن يبقي فيك لمعة تحت منكبك الأيسر حتى إذا نظرت تتذكر نعمة الله عليك بالعافية فتشتغل بشكر الله فكشف لهما فرأيا تلك البقعة كحلقة الدرهم. Maka untuk meyakinkan bahwasanya apakah betul seorang ini bernama Uwais, akhirnya Sayyidina Umar bertanya, apakah kamu seseorang yang mempunyai sebuah penyakit yang di bagian kirimu ini, yang mana Allah sembuhkan penyakit tersebut, kemudian kamu meminta kepada Allah untuk ditetapkan bekas dari penyakit tadi biar bisa mensyukuri daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Sayyidina Uwais mengangkat tangannya dan terlihatlah di situ di samping kirinya ada sebuah lubang seperti satu dinar. فلما تأكد أنه ذلك الرجل الذي أثنى عليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومدحه النبي محمد صلى الله عليه وسلم لأنه بار بوالدته ونال المقام العظيم فسألاه وقال له استغفر لنا. Maka ketika telah mengetahui dan yakin bahwasanya laki-laki ini adalah Uwais yang mana diceritakan oleh Rasulullah, yang mana Sayyidina Uwais ini adalah seseorang yang berbakti kepada ibunya, yang mendapatkan kedudukan yang sangat tinggi di sisi Allah dan dipuji oleh Rasulullah. Maka Sayyidina Umar dan Ali keduanya meminta kepada Uwais, mintalah ampun kepada Allah, mintakanlah bagi kami berdua kepada Allah Subhanahu wa taala. فلم يعرفهما وقال من أنتما فقال سيدنا علي هذا أمير المؤمنين عمر بن الخطاب وقال سيدنا عمر وهذا ابن عم رسول الله وصهر رسول الله وأخي رسول الله ووصي رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فلما عرفهما قام وسلم عليهما واحترمهما وعظمهما لله تعالى. Kemudian Sayyidina Uwais tidak mengetahui siapa lelaki dua ini yang datang kepadanya, kemudian bertanya, siapa kalian berdua? Maka Sayyidina Ali mengatakan, ini adalah Khalifah Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab. Kemudian Sayyidina Umar mengatakan kepadanya yang di sampingnya, ini adalah daripada menantu Rasulullah, anak paman daripada Rasulullah, yang mana selalu diwasiatkan oleh Rasulullah Sayyidina Ali bin Khattab. Maka ketika mendengar bahwasanya kedua ini adalah seorang yang sangat agung, Sayyidina Uwais menghormati keduanya. فقال لهما هنيئا لكما جالستما النبي محمد وجاهدتما مع النبي محمد وخدمتما النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فجزاكم الله خيرا عن أمة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kemudian Sayyidina Uwais mengatakan, beruntunglah kalian berdua, kalian duduk selalu dengan Nabi Muhammad, kalian ikut jihad dengan Nabi Muhammad, kalian selalu membantu Nabi Muhammad. Maka semoga Allah membalas akan kebaikan semua atas umat Nabi Muhammad. قال له استغفر لنا قال لهما أنتما أولى بالاستغفار لي ادعوا لنا قال أنتما أولى بالدعاء لي لأنكما أفضل مني عند الله وعند رسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Akhirnya Sayyidina Umar dan Ali kembali mintakanlah ampun kepada kami wahai Uwais. Kemudian Uwais menjawab, seharusnya saya yang minta ampun kepada Allah melalui diri kamu berdua. Kemudian Sayyidina Umar dan Ali mengatakan, berdoalah untuk kami berdua kebaikan kepada Allah. Tetapi Uwais kembali menyampaikan, seharusnya saya yang minta doa kepada kalian berdua, karena kalian berdua adalah sebaik-baiknya manusia, sebaik-baiknya sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وهكذا ينبغي لكل مؤمن يحسن الظن بأخيه المؤمن ويسيء الظن بنفسه دليل على أنه مؤمن من الصالحين. Begitulah seorang mukmin yang sejati, selalu berbaik sangka dengan orang lain dan berburuk sangka kepada dirinya sendiri. فقال سيدنا عمر وسيدنا علي قال
هكذا أمرنا رسول الله فقال لنا يا عمر ويا علي إن أنتما أدركتما فاسألوه أن يدعو لكما واسألاه أن يستغفر لكما. Maka Sayyidina Umar mengatakan, tidak wahai Uwais, kami di sini sesuai apa yang telah diperintahkan oleh Rasulullah SAW. Karena Rasulullah menyampaikan kepada kami, apabila kamu berdua bertemu dengan Uwais, maka mintalah doa kepadanya dan mintalah ampun kepadanya. فاستغفر لهما أويس ودعا لهما. لماذا خصه الله سبحانه وتعالى وخصه النبي بهذه المنقبة العظيمة؟ هؤلاء كبار الصحابة يطلبون منه الدعاء والاستغفار وهو دونهما في المرتبة، لأنه أضاع وقته كله في خدمة والدته ولم يعصها ويلبي جميع طلباتها، كذلك لأنه لزم قدم الأم والجنة تحت أقدام الأمهات. Kenapa akhirnya Sayyidina Uwais mendoakan kepada Sayyidina Umar dan Ali dan memintakan ampun kepada Allah untuk Sayyidina Umar dan Ali? Kenapa Sayyidina Uwais bisa mendapatkan kedudukan yang sangat tinggi, padahal Sayyidina Uwais adalah seorang tabi'in yang mana kedudukannya di bawah daripada kedudukan sahabat? Ini semua karena baktinya Sayyidina Uwais kepada ibunya. Tidaklah dia meninggalkan ibunya sedikit pun, tidaklah ia bermaksiat durhaka kepada ibunya sedikit pun, maka dia mendapatkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. جاء رجل يشتكي عن سيدنا علي من الفقر فقال له ألك والدان؟ قال قد ماتا. قال أتدعو لهما؟ فقال لا. قال هذا أصبت بالفقر، إذا بغيت الرزق يزداد فادعو لوالديك وتصدق عن والديك واستغفر لوالديك. فجلس مدة يسيرة يواظب على الاستغفار والدعاء لوالديه فرزقه الله رزقا واسعا من حيث لا يحتسب. فلهذا ينبغي أن يأتي كل إنسان مؤمن بعد كل أذان رب اغفر لي وارحمني ورب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Suatu ketika ada seorang laki-laki datang kepada Sayyidina Ali mengadu akan kefakiran dirinya. Kemudian Sayyidina Ali bertanya, apakah kamu memiliki kedua orang tua masih hidup? Kemudian laki-laki itu mengatakan, tidak ya wahai Sayyidina Ali, bahwasanya keduanya sudah meninggal. Apakah kamu telah mendoakan keduanya atau memintakan ampun untuk keduanya? Apakah kamu juga bersedekah yang mana pahalanya untuk keduanya? Maka dia tidak menjawab. Tidak pernah mendoakan kedua orang tuanya, tidak pernah untuk memintakan ampun kepada Allah untuk keduanya. Maka Sayyidina Ali mengatakan, doakanlah keduanya, mintakanlah ampun untuk keduanya, dan bersedekahlah pahalanya untuk kedua orang tuamu. Setelah sekian waktu datang lagi laki-laki tadi. Allah telah memudahkan rezekinya, rezeki yang sangat luas. فقال سيدنا عمر انتظرني ها هنا سآتيك بمال وثياب من بيت المال حتى تعينك على أمور دنياك. Akhirnya Sayyidina Umar mengatakan, Sayyidina Uwais, tunggulah di sini. Aku akan mendatangkan, membawakan untukmu uang yang banyak. Aku akan memberikanmu pakaian yang baru, yang mana semuanya tadi diambil dari Baitul Mal. Untuk apa? Untuk mempermudah daripada urusan duniamu. قال سيدنا أويس سيدنا عمر وما أفعل بالمال والثياب في هذه الدنيا القصير عمرها الحقيرة التي عيشتها قصيرة ولا يحرص عليها سوى أعمى البصيرة. Kemudian Sayyidina Uwais mengatakan, apa manfaatnya dengan uang yang banyak dan baju yang banyak? Tidak ada sesuatu yang bermanfaat di dunia, yang dunia ini ada sesuatu yang hina, yang mana waktunya hanya sebentar, yang tidaklah kehidupan di dunia ini kecuali kehidupan yang hina. فقال لا أريد شيء من أعراض الدنيا وهذا آخر لقاء بيني وبينك يا عمر.
Kemudian si Nuwas mengatakan, aku tidak ingin sedikit pun daripada dunia, dan mengatakan ini adalah pertemuan kita yang terakhir. لأنه يخاف من الظهور عند الناس والشهرة، فيعرف الناس أنه استغفر لكبار الصحابة فيأتون الناس عليه فيشتغل عن الله وعن طاعة الله بسبب إقبال الناس. وهكذا كان السلف الصالح ما يحبون الشهرة ولا يحبون الرئاسة. Oleh karena itu, ini semua karena Sayyidina Uwais tidak ingin dikenal oleh orang yang banyak. Karena kalau seseorang sudah dikenal orang banyak, pasti akan banyak orang yang datang kepadanya, minta doa ini, minta ada hajat ini, minta doakan ini. Akhirnya dia tidak bisa sibuk lagi di hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya para salafus soleh, orang terdahulu, mereka tidak mau terkenal. Biar apa? Biar hubungannya dengan Allah tidak pernah terganggu oleh manusia. وهكذا العباد الصالحون الذين أخلصوا لله لا يراجعون إلا الله، فإن الله سبحانه وتعالى محل نظره القلب، فإذا أصلحت قلبك أصلح الله ظاهرك وباطنك. Dan begitulah orang-orang yang saleh, mereka tidaklah beramal kecuali semuanya karena Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah memandang setiap hambanya itu hanya ada yang di dalam hatinya, tidak memandang daripada bentuk dan rupanya. القلب الملآن بالحقد والحسد والبغض محجوب عن الأنوار التي تتنزل في مجالس الصلوات، والقلب النظيف المملوء بالمحبة لكل الخلق وإضمار المساعدة لكل الخلق، ذاك العبد ذو القلب الطاهر هو محل منزل الأنوار والبركات من رب البريات سبحانه وتعالى. Maka kalau seseorang memiliki hati, di dalam hatinya ada penyakit seperti dengki, ujub, sombong dan lainnya, maka dia tidak akan mendapatkan rahmat daripada Allah di tempat majelis ini, walaupun turun banyak daripada rahmat Allah. Sebaliknya, jika seseorang di dalam hatinya hanya ada kecintaan kepada para hamba-hamba Allah, selalu membantu daripada saudara-saudaranya, maka orang ini yang mana hatinya akan mendapatkan daripada cahaya-cahaya Allah dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah yaj'al qulubana wa qulubakum tahirah 'anil hasad wal bughd wa yamliha wa yutahhirha 'an kulli khuluqin dhamim wa yamliha bil mahabbah wa yanfi 'anha kulli khuluqin dhamim. Dan beliau minta kepada Allah, mudah-mudahan Allah menjadikan hati semua hati yang suci. Allah jauhkan hati kita daripada sifat dengki, ujub, sombong, dan dijauhkan daripada sifat-sifat yang tidak baik. Mudah-mudahan Allah mengganti hati kita, isi hati kita dengan cahaya-cahaya ilahi. وكما أنزل الله علينا في هذه الساعة هذه الرحمة الحسية، نسأله سبحانه وتعالى أن ينزل على قلوبنا رحمات معنوية، رحمة المحبة، رحمة المودة، رحمة الإحسان، رحمة اتباع النبي محمد سيد ولد عدنان صلى الله عليه وسلم. Sebagaimana Allah telah memberikan kita daripada rezeki yang nampak, maka kita juga meminta kepada Allah untuk diberikan kepada hati kita daripada kasih sayang, diberikan di dalam hati kita rasa kecintaan, diberikan di dalam hati kita rasa baik atau cinta kepada yang lain, sebagaimana Allah turunkan kepada hati-hati yang baik. بركة هذه المجالس مجالس الصلوات يصلح الله الأولاد والبنات فيعشقون العلم ويواظبون على الصلوات وعلى تلاوة القرآن الكريم المنزل على سيد البريات. Dan sebagaimana diturunkan daripada rahmat ini, ya Allah, kita meminta mudah-mudahan Allah memperbaiki daripada anak-anak kita menjadi anak yang berbakti, menjadi anak yang suka untuk bersolawat kepada Nabi, dan anak yang suka untuk membaca daripada Al-Quran. بركة مجلس الصلوات بارك الله سبحانه وتعالى في الأزواج يوفقهم للقيام بحقوق الزوجات والزوجات بارك الله فيهن ويجعلهن صالحات طائعات عابدات راضيات مرضيات لله رب البريات. Dan mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kepada para suami-suami, para istri-istri, mudah-mudahan dijadikan menjadi orang-orang yang saleh, orang yang taat kepada Allah, orang yang diridhoi oleh Allah, dan orang yang ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. ولا ننصرف من هذا المجلس المبارك إلا بذنوب مغفورات
وحاجات مقضيات، حاجات الدنيا بالميسرة وحاجات الآخرة بالمغفرة. Dan tidaklah kita keluar dari tempat ini kecuali Allah telah mengampuni dosa-dosa kita. Allah telah mengabulkan hajat-hajat kita, hajat dunia dengan sebuah kegampangan dan kemudahan, dan hajat akhirat dengan pengampunan daripada Allah. ومن كان سبب في هذا الجمع نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيه ويخلف عليه برزقا حسنا، وكل من ساهم في مصلحة المسلمين ونفع المسلمين نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعطيه الصحة والعافية والعمر الطويل في طاعة الله. Dan barang siapa menjadi sebab daripada terlaksana acara pada sore ini, mudah-mudahan Allah mengganti hartanya dengan harta yang banyak, dan mudah-mudahan orang yang punya sebab dalam terlaksananya daripada maulid ini, Allah akan gantinya dengan rezeki yang lebih banyak. لا ننصرف إلا وقد عزم المسيء أن يتحول من إساءته إلى إحسان وتوبة.